YOLANDA SWITZ Mi raccomando che si dira anche me Abbiamo fatto una storia Esatto E vi abbiamo chiesto praticamente aiuto E poi ci avete detto Io andavo a fare il migo di palloncini E con la ruota Perché abbiamo fatto il sondaggio E molti hanno risposto così Quindi Daniele come sei specialissimo Ma quanto sono fresh Più che altro Chi si ricorda dove ho indossato Questo cerchietto Vediamo chi se lo ricorda Io mi ricordo Adesso allora Dolcetto scherzatti in cosa consiste Ci sono 5 ingredienti buoni Questi E 5 ingredienti cattivi Che sono scherzetto Perché sono appunto cattivi E Daniele non sa In più Io non so nulla Ho solo dei occhiali bellissimi In più E se lo rifai di nuovo non verrà mai Andiamo a decidere Chi si prende la ciotola E chi il calderone Oh il calderone Sì Sassocattaformi Andiamo a decidere Dolcetto o scherzetto Oh che bello Ok Chi inizia? Ehm Io fai un'altra conta Ok Cattivi sassafobici Ehm Za 3 3 3 3 3 3 3 3 2 3 2 3 Ho scherzetto E lo scherzetto è stato E lo scherzetto è stato E lo scherzetto è stato Vada vada Oh vabbè senza occhiali Non ce l'ho più Dai allora Io come lo pesco Questo scherzetto Ha occhi chiusi Ho chiusi Scegli Vai Certo Prendi Vai No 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 Oh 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 Mescola con le mani E io ho l'altra D'altronde ho anche le unghie a tema ragazzi Mescola con le mani Vado Vado Sì Oggetto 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 E infatti è Oggetto Poporopo Questo Ok Ok Non so cosa sia Schiattiamo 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 Apology Eh no ma la devi schiattare qua dentro Nooo ma non ci sta niente qua dentro Ragazzi è successo è imploso tutto Che è andato tutto tranne che non lo sai Mi hai fatto andare anche qua Col pane no Tocca a me Vai Allora vado Allora vado Vediamo Dai Vai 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 E E Ma che vado Piano Oddio che ci sta qua dentro Andiamo so Fai piano Fai piano Nooo Esco dalla schermata Che schifo Ah il caramello Nooo No che è E il cosa come si chiama Latte condensato Si Dai che schifo Dai dai che dopo sei più fortunata Fai Fai No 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 Scherzetto Io non voglio gli scherzetti Evvivo Nooo Il colorante Wow Nero d'altronde Nero Ok allora Ok allora Ma il fatto è gravissimo Enfi io ne vado Dai le piano Oh Ahahahah Che genio Ok Daniele sei sempre il solito No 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 ho troppo paura Se esplodeva questa era la fine No no A finire che era un casino per lui Ah no vuole per il muro poteva sporcare Si Allora vado Siiii Dolcetto per Yolanda Siiii Finalmente una gioia Gaudio Metti qua Gaudio Vado gioia Gaudio Vi scegliamo Paolo Zino Davide la mamma Tengo la mano sporchi di colla Ti incollo E che pioiiiii Ehi E qua Gira le giri Gira la ruota Ohle ole ole Vai Scegli bene No Cos'è Penso glitter Che Ma no raga Madonna mia i glitter no I glitter no Ok Ecco Io andrei riuscite a non farlo esplodere Mi hai inondato di glitter Aspetta li metto così guarda Vediamo Allora vado Non guardiamo Scherzo Scherzetto ma tutti scherzetti Io voglio essere Dolcetto Mamma santa raga Chiudi gli occhi Chiudi Sato c'ho le zucchero avanti non vedo Vai Chiudi Ma è un discorso E' un quale violenza Sì Cos'è? E guarda un po' Scoppia a vedrai No è il ketchup Scoppia a vedrai Oddio no Ma scenderà tutto Che schifo E' un sangue di mostro E' un sangue di mostro Che c'ho tipo Cacca di piccione E' un sangue di mostro Che schifo Bello Ok allora Allora questa piccola direi che può andare Direi Direi Si Ma tocca a tuo scherzetto Ma è Ma basta E' un sangue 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 Oh Più Oh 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 Ragazzi Ragazzi io Io La mia età avanza Io direi che Mi sto divertendo un bot In questo video In tutti i sensi E mamma Silvia sarà felicissima Di tutte queste papline Hashtag povera mamma Silvia E non farà più entrare, teni poi a casa Esatto, va bene, direi che ne hai abbastanza Si Che schifo Ci voleva era un'esplosione, se no qua Allora, adesso ultimi due Voglio questo, tu ti prendi qui Fii, io Oddio è stato Cosa è una maglia? Ma l'ho fatto male Erano praticamente i pipistrelli con le cose Maglia Tocca a te, questa è la schiuma da mamma Mamma mia Non esplode Non esplode Hola Oh lele, madre bella giornata Oh la la, sorridi che ti passa Allora Eccoci qua, io andiamo a pulire Dopo uno scherzetto che siete iniziali Eh, assai Io devo mescolare con le mani Io con le mani devo mescolare E con lo slime di arrui La miserba sembra cervello di zombie Guardate Che schifo il tuo Questo cervello di zombie proprio Mi sta facendo spante Non volevo più venire Esatto E il mio che cos'è? Boh, il mio è ce l'ho di zombie Non lo so Ragazzi, date un nome fuori di Yolanda Il mio è ce l'ho di zombie Ho deciso io Il mio non lo so Scrivete nei commenti il nome dello slime di Yolanda Esatto Allora, il mio è questo Ed è praticamente grigio Con i pimistrelli Glitter, viola Sono da fine anche un po' di palline di tagliere dentro Sì, a me pure i pimistrelli Guardiamo, eh E quello di tagliere è venuto praticamente proprio grigissimo Grigissimo Super grigio Eh, sarà il colorante nero Wow Però dai, figo Proprio io è molto figo Con questo è tutto Noi vi mandiamo un bacione spettorale a tutti Vi vogliamo Esatto Vi vogliamo tanto bene E noi come sempre ci vediamo domani alle ore 14 e 30 Con un nuovissimo video Bye Ciao